lagi kita dalam acara mancing umberan. Channel kita baru guys. Kita lagi di hutan konservasi guys. Welcome to. Masuk kita. Oke. Masuk hutan belantara guys. Wah, solake Pak. Nembe ya? Nembe. Oh. Kia gambar apa ya? Oke. Kita bukan fokus untuk itu, John. Sambil refreshing kita. Itulah. Bersama Mr. Gondes, John. Biang mancingnya dia. Kalau nggak kumpul sama dia nggak mungkin juga gua mancing-mancing tuh. Masuk hutan utuhan, John, kita, John. Harusnya sih iwaknya banyak, harusnya. Nggak tahu kalau sudah disobo uang. Yang menghancurkan nih tukang setrum, coy. Tukang setrum iwak sampai obat. Ya langsung apa kita? Lah tempatnya kira-kira kepewek. Ya rono yang sendono, golek tikungan. Bisa ada kah? Lumayan. Wah. Masuk ke sana. Tangganya udah habis, coy. Tinggal isi iwak iki, toman iki. bukan agak ini namanya hutan kok. Ini bukan belusuan lah, ini namanya belakraan ini namanya. Mudah-mudahan spotnya masih top kawan. Semoga saja. Selama nggak diubuk-ubuk orang sama diobat sama di jolo, wah harapannya untuk dapat iwak masih. Wangi ya bunda ya. Nggak nyampe coy dari tadi. Nah ini tikungan. Boleh. Lek ketokane iki kali gak sehat ya lek. Mbuh bekas kena setrum apa bekas kena anu iki tak rasa sih. Sungainya aneh tuh. Masuk sungai kayak gini kok nggak ada iwaknya blas. Dapat ikan senggiringan 2 ekor. Kecil-kecil. Gak bener ini. Pindah coy. Pindah ya. Mbuh digondol apa, Jon? Pedot, Jon. Nyangkut kayu sih. Awas jidat. Oke. Kayak lakon apa pecah.
kayak kuburan. Kita pindah haluan tuh. Wih, genit amat sih lu. Kita pindah haluan. Soalnya sepertinya sungainya sudah terkontaminasi bekas setrum tuh. Tidak ada tanda-tanda racun kok masalahnya kok. Sapa sing kon jebol iki yo? Thank you for visit. Wah, matur suwun pun mun kendel maksudnya kan ngono kan. Iki jek Indonesia kan? Oh no. Orang pada bawa jala coy. Orang pada bawa jala, gimana orang mancing dapat iwak? Yang bener aja lu. Wah, kita sudah pindah spot coy. Tapi masuk hutan lagi coy. Dan belantaro. Kata Mr. Gondes masih pindahnya jalan kaki setengah jam. Ya, Mr. Gondes, apa yang terjadi kawan? Lah. Wah, singgiringan maning coy. Tapi rada temu iki. Bar imunisasi berarti. Imunisasi kita. Oh iya. Tapi dihapus iwak aku. Ngomong apa deh? Kalak. Sikat lagi. Layas coy. Cilik tapi Jon. Nah, gak apa-apa. Genep. Iki ditulungi Jon. Kancane nggawa Kamerun barang kon nulungi kok. Lah terus piye? Terus piye karepmu lelek tanganku nyekeli kamera ya, gak bener iki wah. Kayak ndul-ndul nah kae. Ya ngono, bingung no wong kowe ya. Tunggu pembalasan gue coy. Ki pesan ki. Ya wis. Galek bingung coy. Loro-lorone oleh. Iya. Double strike, Bro. Double strike kok jemput ruwet deh senarku. Lek pengen roh coy. Iki ngene Pak Galek ya to. Iki ngene cah aku. Beda coy. Belum. Oke. Dasarane men. Tahu juga malam itu. Iki lho nek kene rasane enggak borong. Pindah lagi Jon, kita Jon.
Ono sing ceblok mobil. Rasaan mang Gak susah mangsa mancing diceblokkan dia. rasane salah sekilonan no. Akhirnya dapat baung, Jon. Wah. Lumayan ya, setengah kintal gitu Jon. Tuh, panjangku sampai begar loh. Nah. Lumayan coy, terbesar coy. Ini kalau kena patrolnya bisa nyontek nih. Anu ketang. Lumayan Jon. Hampir sekilo Jon. Iwak lain sampai iwak baung. Wih, strike lagi coy. Nice, John. Ayo. Tapi masih gede punya gue. Belum. Pertarungan belum selesai. Masih gede punya gue. Nggak mau kalah saing coy dia coy. Oh iya coy. Raya. Ini udah pindah spot ketiga jadi. 1, 2, 3. Sampai kesel aja melaku tok coy. Mungkinan spot terakhir. Jam, berat. Oke Jon, kita pasang lagi Jon. Ah, mantap. Mister Gondes nyangkut. Aku untuk iwak. Kiku. Aduh. Lah. Putus Jon. Betul di sana. Ya, berenanglah kawan. Males. Semoga hatimu tabah. Oh no. Jalan. Mana? Sama nemam. Kita pasang mana? Lampunya lu cok. Lu kenapa? Ada iwak ini. Ternyata ada ikannya Jon. Di pelampung Jon. Senornya putus. Mana pelampungnya gede hilang. Nyamuknya sadis Jon di sini Jon. Ngeri deh. Mister Gondes wis kehilangan pancing loro. Pelampungnya siji Jon. Ya namanya juga mancing Jon. Namanya juga di hutan. Kalau gak pengen nyangkut di mancing di kolam pemandian wono. Kolam renang. Lumayan kena ini baunya bro gitu. Gue tersaingi coy. Iya, apalagi di sana kawan. Janganlah kau menari-nari, baru kau tari gitu. Wow. Nah, iwak baungnya Mister Gondes nyaingi layasku cah. Lumayan loh. Mentek-mentek potongnya yo. Bar mangan ning warung Padang iku mau. Kuwareken iku. Ternyata uangnya kudu mangan di Iya. Apa? Aduh. Dari tadi 2 kali Jon, 2-0 Jon. Wah, gak bener gitu. Itu pelampungku sik mampul-mampul ditarik-tarik bahaya. Ora gelem nguntal kok. Sabar. Iya. Jangan kau goyang-goyang karena jangan ragu-ragu dong, telan dong. Telan sama ampas-ampasnya ini. Melayu nanti ya. Aduh. Oh, umpannya entek coy. Wah, didedeli rak jelas sih. Oh. Wah, lu. Memang betul-betul menyaingi gue lu. Tapi kan cilik-cilik coy. Ampun ulun gede-gede coy. Kayak pelampungku gaya tok kan mau pegel.
Oke John, sudah malam coy. Sudah waktunya kita untuk balik kandang. Wah, dapat kita sekiloan. Ya, lumayan sekilo lah. Campur laes, daun. Sekilo. Ya. Lebih sidik paling. Ya sekilo lah. Iki rotine rong on John. Rong on. Rotine roti pahan. Kilo rong on. Terus kisahnya yang nyangkut ini kayak apa coy? Nah, iya, kita tarik. Tarik bareng. Dulu oleh Pak. Oleh John. Loh. Alhamdulillah rezeki anak soleh iki. Maka mau nyantol iku. Lah ya. Oh, Mau nyantol anjir, ya. dolan bulet iki. Oh iya sih. Alhamdulillah rezeki anak soleh. Wis terakhir. Rezeki Iwak anak terakhir. iwak terakhir. Rezeki anak soleh, apa rezeki anaknya Pak Soleh? Jam piro yo? Jam 5? Kita ini Kita cabut coy. Oleh iwak 1 kilo yang jelas wo. Kan? Gokil kan? Kita nanti pesta iwak lagi John. Wah. Bersama Mr. Gondes John. Oke men, capcus. Wah.